Bugün direksiyonumuza bir ses gelmeye başladı. Yarın bunu servise soracağım. Bunu da servise atacağım. Yani bir sürtme oluşmaya başlamış. Nereden? Bakın. Sesi duyuyorsunuz. Yani bir şey takılıyor. Gördüğünüz gibi. Evet. Yarın bunu servise soracağız. Evet. Çok hafif oynattığın zaman daha çok. Sanki bir plastik parçası bir yere sürtüyormuş gibi. Evet, gördüğünüz gibi. Hadi hayırlısı, bakalım ne çıkacak. Yani arabayla ilgili her şeyi paylaşıyoruz. Bilginiz olsun diye. Diğer araç kullanıcılarında da böyle bir şey varsa o da bilgilenmiş olsun. Şu ana kadar bizim tespit ettiğimiz bir bu oldu. İkincisi kapı kancasının kopması oldu. Onun da yenisini gönderdi. Firma taktıracağız. Biz kaynak yaptırmıştık sanayide. Şimdi bir de bu iki. Şu anki durum bu. Evet. Görüşmek üzere. Hayırlı günler.